Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya ban sa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Magrosaryo tana pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, inyang katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampo mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pamamatawad da ring kasalanan, at king pangasubli rang mie ring mete at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad ding kekaming ding sala mi keka, anti pamamatawad mu karing mikasala kekami. Nang mu ke paisaul king tuksu, nung ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Ngeni pu pigulayan taya pu ing limang misterios ning lungkut. Ing mumunang misterios king lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad ding kekami ding sala mi keka, anti pamamatawad mu karing mikasala kekami. Nang mu ke paisaul king tuksu, nung ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Our Lady of Assumption. Ipanalangin mu kami. Patulu ning Mayap a Pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king lungkut. Sorry po. Ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Our Lady of Assumption. Ipanalangin mu kami. Patulu ming mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king lungkut, ing pangapatungan Ay, babaligon ne. Ing pangakorona nang suksuk Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon patawad ding kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mu karing mikasala kekami. Nang mu ke paisaul king tuksu, nung ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. King masadya rang ligaya, ibat ning kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Our Lady of Assumption. Panalangin mu kami. Patuluan ming mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king lungkut, ing pamamusan nang krus i Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga tiyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga tiyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga tiyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga tiyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga tiyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga tiyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga tiyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga tiyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga tiyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga tiyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Our Lady of Assumption. Panalangin mu kami. Patuluan ming mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king lungkut, ing pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon patawad ding kekami ding sala mi keka, anti pamamatawad mu karing mikasala kekami. Nang mu ke paisaul king tuksu, nung ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo sadya rang ligaya, ibat ning kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Our Lady of Assumption. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Daun, Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mu nang manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo sadya rang ligaya, ibat ning kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampong yumu a panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daraun keng tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus ne ing pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Bang paintuliran la bang nang pengaku ning Ginu tang Jesucristo a Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mie bie, pekiabutan ning pagkalam kekami ing bias ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming kalamnan at akamtan ing pangaku ra, uli na namang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampon Dios Espiritu Santo. Amen. Sorry, sorry, sorry po. Magkanta na ka, Brad. Magkanta ka pasibayu, Brad. Sulu. Magnobena ta pu para king Birhen ning Asuncion. Balayan a malugud kang Maria, balayan a malugud king Dios, lalawigan Kapampangan, balayan a pinili ning Dios. Ngeni keti pakatipun, pupuri't pasalamat sasamba. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ume ka pu keni, O Espiritu Santo, aslagan mung sala ding pusu da ring mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning kekang lugud. At ibayu me ing mabilug a yatu. Kapurian. O lusuk maligaya karing anggang birhen, lalu king katasan karing sablang batuin. Pepasapung tune ning miniwi at minangkin king keka miglalang inyang pungul yapin. Itang likuan nitang bigung Eva, pawa mung binayu at pepasalan pa, ding pasbul banua biklat me karela, magbitkil nang anak king baming lungub la. Ika ping pasbul ning aring lusuk katas, palasyong maningning king sala at aslag. O taung meatbus, tumula kong gunlas, keng binye nang bie ning Birhen a wagas. Jesus, mibait kang Birhen Maria, mipamisan keka ing sablang ligaya ning Dios at Ibpa, maus nang kagum na, Espiritu Santo, manggaman king alang angga. Ya nasa. Kapanisyan. Panagapu mi pu keka, Ginu, king ipatawad mu karing alipan mu ing kebigu ring kasalanan, at ampat e ra ka pamatulan king sablang dapat mi. Mikabus ke sa uli ning pamilatan na ning kasantu-santusan a Indu nang ning bugtung a Anak mu, ing Ginu ming Jesucristo, kagum mung bibie at manibala angga king alang angga. Ya nasa. Panalangin aldo-aldo king Birhen ning Asuncion. O Maria, Reynang minuli king banua, kekeng ganakan ing kasalesayan ning kekeng bie keti king babo yatu. Dinaun mu ing bie mu king Dios, uli niting kambe ning upaya ning Santisima Trinidad, minuli ka king kaligayan karin king banua, kaladua't katawan. Kamuan mo ring pusu mi, O Birhen Indu ning Dios, king ligaya ning pangauli mu banua, ban ming isakil ing dapat a e mayap at ing bie makasalanan. Ituru mu kekami ing ligaya ning kayarian ning Dios king banua. Paganaka mung parati na ing kamatayan mi keti yatu, yang maging dalan ba king marap kang Kristong kekang Anak, at kapamilatan na niti datang ing aldo, akayabe ra ka mu naman king paraiso. Aduan mi ing kekang kasaupan, O Birhen Indu ning Dios, ban pakiramdaman mu ing aklis mi. Lalam yu pu, maksakdal kaming lalapit para kareting makatuking kapagnasan. King kapupusan ning pamaglakbe mi king yatu, at datang ing oras ning kekeng kamatayan, pakit me kekami i Jesus a masampat, a bunga ning kekang atyan, ba keng mipnung kaligayan, akayabe mu kaming anak mu, king kayarian ning Dios a mayupaya. Amen. Kawalung aldo. Ing ligaya nang Maria kaybat ning kamatayan, king uli ning koronang pitungan nang makapaningning keya. Pigunaman tamu king i Maria, sinikat ya ligaya karin banua, uli ning maningning a diamanting pinutung na keya ning mal a anak na, at king uli ning miyaktangan a pamangilala king mikakatas at mangalalam a bage, king milabas, kasalukuyan at paintungul, at king mitmutang kagalangan uli niting masaplalang binang dangalan niting kasigisigian a reyna, dumurup tang manyiklaud keya, at ngatang gigkas. O alang kasingtulad a reyna, a magkamit king e pasabing ligaya karin banua, uli ning pamamutung na keka ning mal a anak mu king metung a lusuk ningning a korona. Dakayanan mu ke wari pu king e ugaling kabanalan mu. Apdapdam no sa pu king nun malinis no ding pusu mi, mangaintuliran na ke man sang makipamutung korona keka king paraiso ning ligaya. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. O alang kasing parang reyna, king uli niting malambayan a pamangilala king sablang bage keti king yatu, a pigkalub keka, ipatawad mu sanang maging ikaligaya mu ing milyaring akakulangan ming galang keka, at e mu sa ipaintulut ing miyuman da kang pasuknangan a lub king amanu mi't kaukulan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. O alang kasing wangis a reyna, a magnasa king kawagasan at kalinisan ding tau, ba keng mangaintulid maging keng kekang Dios, paingebut mu wari pu kekami ing kapatawaran king kasalanan mi. Pagkalauban mu naman kekami ing mal mung kasaupan, banting keng upayang ikatula ning Dios, ing sablang panlalawe mi, kimut ampong dapat. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Pakalinisan tala ding pusu tamu, ba tayang ganap a parangalan i Maria, a kekatang kakamtang ligaya uli nitang maslag a koronang puputungan ning mal a buntuk na. Pakiagum ta ing mapagkumbaba tang kapalsintan, at ngatang gigkas kambe ning kawalung koro ding angeles. Litanya. Indu ning Divina Gracia. Ipanalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat. Ipanalangin mu kami. Indung kalinis-linisan. Ipanalangin mu kami. Indung alang keyumanan. Ipanalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid. Ipanalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Indung kairug-irug. Ipanalangin mu kami. Indung makapagmulala. Ipanalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk. Ipanalangin mu kami. Indu ning miglalang. Ipanalangin mu kami. Indu ning mengabus. Ipanalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan. Ipanalangin mu kami. Birhen a sukat igalang. Ipanalangin mu kami. Birhen a sukat ibantug. Ipanalangin mu kami. Birhen a mayupaya. Ipanalangin mu kami. Birhen a pamakalulu. Ipanalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayan. Ipanalangin mu kami. Salamin ning katuliran. Ipanalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan. Ipanalangin mu kami. Panibatan ning tula mi. Ipanalangin mu kami. Lulanan ning kabanalan. Ipanalangin mu kami. Lulanan ning sukat irangal. Ipanalangin mu kami. kami. Lulanan nang pakamal ning debosyon. Ipanalangin mu kami. Rosang e paisip paulaga. Ipanalangin mu kami. Tore nang David. Ipanalangin mu kami. Toreng marfil. Ipanalangin mu kami. Bale gintu. Ipanalangin mu kami. Kaban ning tipan. Ipanalangin mu kami. Pasbul ning banua. Ipanalangin mu kami. Tula ning munag. Ipanalangin mu kami. Kamasmas ding salunan. Ipanalangin mu kami. Pagsakadal ning makasalanan. Ipanalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut. Ipanalangin mu kami. Mapanampung karing Kristianos. Ipanalangin mu kami. Reyna ding angeles. Ipanalangin mu kami. Reyna ding patriarkas. Ipanalangin mu kami. Reyna ding propetas. Ipanalangin mu kami. Reyna ding apostoles. Ipanalangin mu kami. Reyna ding martires. Ipanalangin mu kami. Reyna ding konfesores. Ipanalangin mu kami. Reyna ding birhenes. Ipanalangin mu kami. Reyna ding sablang santos. Ipanalangin mu kami. Reynang e mengasnan king kasalanan amana. Ipanalangin mu kami. Reyna miyuli banua. Ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Reyna ning kapayapan. Ipanalangin mu kami. Misaplala ya ing nuan a Indu ning Dios. Karing koros ding angeles king kayarian banua. Panalangin. O Dios a manibala, kukumkum karing anggang tau, balikdan me sa pu karing mata mung mapamakalulu ing alipan mu i Santo Papa, a inalal mung pastor a mimiral king mabilug a kabinyagan. Pag-amu-amu mi keka king luguran meng grasya, ba nong apasngawan king amanu ampong mayap a alimbawa ding panibala na, ba yang miras king sadsaran ning bie at alang anggang kambe ra ding obehas a peniwala mu keya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat ika pu ing panibatan na ning pakalulu, ulidanan mu sa pu ing panalangin ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampong pakalulu. Mangipanabang mu kekami ing keyaduan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Mayap a bengi pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul, antimuri ning kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Josephine Patdu Villarino, Rio Ros Ducut, antimuri ning kapasalamatan da ring Legion of Mary, Linda Mercado, Ruby Rosa Rodriguez, Fanny Carreon, Cynthia Revena, Mila Beroy, Nenny Fernandez, Gloria Matic, Delia Arceo, Lina Acosta, Dominga Bondoc, Leti Pineda, Jess Mercado, Yolanda Nakpil, kambe ring karelang familia. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Noreen Mendoza, Mr. Antonio Borlat, kambe ding karelang familia. Para karing magselebra king aldo dang kebaitan, lalu na i Nicole Ann Laksamana, para king safe travel nang Karen, para king quick recovery da ri Pasing Valerio at Josephine Lansang, at para king alang anggang kapaynawan da ring kaladua king purgatorio, lalu na ring Pablo, Pedro, king karelang death anniversary, Carmelito, James Matthew, Bienvenida, king karelang 9 days, Eduardo, 40 days, Leonor, Noli Senior, Edwin, Pedro, Lilia, Juanito, Epitacio, Florentino, Zenaida, Reyneria, Julia, Domingo, Roy, Neri, Dave, Florita, Prospero, Caridad, Petrolina, Juanita, Segundina, Javier, at Roger. Antipona. Balikdan mu ku at lunusan, uling magdili-dili ku at mipasakitan. Lawan mu ining dusa ku't kasakitan, kekang patawaran sabla kung kasalanan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, sundu taya ing kapagsadyan para king solemnidad na ning kekatang pakamalan a Indu, ing pangadalan a banua ning Indung Birhen Maria, kaniting kaduang aldo ning Triduum. Idaun taya kambe ring kekatang panalangin, kayaduanan at kapagnasan. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding kekatang kasalanan. Ginu, ika ing gagawa karing bage pagmulalan, ban asopan mo ring taung makibanal a takut keka. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing pepadalise karing kautusan a lebugan ding dakal a tuntunan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing babie tetagan ban mikasapat yang sikanan ing taung midaun king bie na alang-alang kang Kristo. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ituru mu ke sanang lugud karing kalam a makapadurut kekami. Pasulungan mu ing kasalpantayanan mi keka at idala mu ing tiwala mi king mipangaku nang kaganapan king tula ning kekang kayarian. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Josue. Tinipun na lang Josue karin Siquem ding sablang tribu ning Israel. Inutus na la ring makatua, ring pamuntuk, ding ukum, at ding opisyalis ning Israel, at minta la king arapan ning Dios. Nganang Josue karing sablang tau, "Makanyan yang mengamanu ing Ginu, ing Dios ning Israel. Ketang panaun a minunang menuknangan la ring pipunpunan yu king sumangid ning ilug Eufrates, at sasamba lang dakal aliwang dios, ing metung kareting pipunpunan ya i Tera, i tata nang Abraham at Nahor. Kanita inaus ke i Abraham a pipunpunan yu, manibat king labuad kasumangid ning Eufrates, at tinaid ke king kekaba ning labuad ning Canaan. Dininan keng dakal a palipi. Binye ke kaya i Isaac, at binye ke kang Isaac i Jacob at i Esau. Kang Esau binye ke ing bulubundukan ning Edom bilang bandi na. Dapot ing pipunpunan yung i Jacob at ding anak na dinulung la Ehipto. Kaybat tinubud ke i Moises at Aaron, at pigdala keng mangaragul a kaguluan ing Ehipto. Dapot liwal da kayu. Liwal ku la Ehipto ring pipunpunan yu at ding tau Ehipto a makakarung panggera at pakasake kabayu, penagal da la. Dapot inyang ding pipunpunan yu miras la king dayat malat a malutu, minaus lang menyawad saup kanaku, at binili ku ing dalumdum pilatan da at ding tau Ehipto. Peparatang ku ing danum at linumud ding tau Ehipto. Ikit yu nung nanu ing gewa ku Ehipto. Menuknangan kayung maluat king disyerto. Kaybat na nita, dela ra kayu king labuad ding Amoreo, a manuknangan king dane nang aslagan ning Jordan. Linaban la kekayu, dapot ikayu ring pepanyambutan ku. Sinintang ku la at sekupan ye ing labuad da. Kanita ing ari nang Moab, i Balak a anak nang Zipor, linaban ya kekayu. Pepabal yang amanu i Balaam a anak nang Beor, at inawad na keya ing ipagpana ing sumpa kekayu. Dapot e ke pekiramdaman i Balaam. Inya, pepanwanan na kayu, at king makanyan a paralan, linigtas da kayu king gamat nang Balak. Delakitan ye ing Jordan, at miras kayu Jerico. Lebanan da kayu ring memalen ning Jerico, antimo ing depat da naman ding Amoreo, ring Perizeo, ring Cananeo, ring Heteo, ring Girgaseo, ring Heveo, at ding Jebuseo. Dapot ikayu ring pepagtagumpen ku karela ngan. King kekayung panyulung, pepagpaku la reta ring kambubuyug, at tinabi da reti ring adua rang ari ning Amoreo king arapan yu. Aliwa ring kekayung talibung at palsu ring makirapat kanita. Binye ke kekayu ing labuad, at nanuman ala kayung inobran, at siudad a e yu naman telakad. Ngeni mabibie kayu king labuad a binye ku. Mamangan kayu karing ubas a e yu naman tenam, at karing olibo da ring tanaman a e yu naman tenam. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing lugud na alang angga. Ing lugud na alang angga. Pasalamat kayu king Ginu uling mayap ya, uling ing lugud na manatili kapilan man. Pasalamatan ye ing Dios ding sablang dios, uling ing lugud na manatili kapilan man. Pasalamatan ye ing Ginu ring sablang ginu, uling ing lugud na manatili kapilan man. Ing lugud na alang angga. Inantabayanan ne ing balayan king pamaglakbe king desierto, uling ing lugud na manatili kapilan man. Pemate na la ring aring mayupaya, uling ing lugud na manatili kapilan man. Ing lugud na alang angga. Ding aring pikabaluan keya lang gisan, uling ing lugud na manatili kapilan man. Ing lugud na alang angga. Ing karelang gabun pigkalub na king balen na, uling ing lugud na manatili kapilan man. Pigkalub na kang Israel a talasuyu na, uling ing lugud na manatili kapilan man. Linigtas na katamu karetang kasalang, uling ing lugud na manatili kapilan man. Ing lugud na alang angga. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Mata ku keka lang ibuklat, O Ginu, ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ding mapilan a Pariseo linapit la kang Jesus at buri reng pakirakpan king pamagsalita na. Ngarang mengutang keya, Ipaintulut na wari ning kekatamung batas ing diborsyu ne ning metung a lalaki ing asawa na pauli nang sanu pa mang kasangkanan? Mekibat ya i Jesus, E ye pa wari abasa ing anti kaniting kasulatan, kanitang kamumulan ing miglalang gewa na lang lalaki at babai. At nganang sinabi, Uli nita ing lalaki lakwan ne i tata na at ima na, at makiabe ya king keyang asawa, at ilang adua maging metung na la mu. Inya e na la adua, nune metung na la mu. Uli nita ing tau, e no malyaring pikawan yan ding pisan metung ning Dios. Ding Pariseo kitang da keya, Nung makanyan, bakit inutus nang Moises king ing metung a lalaki bayu ne kawan ya ning asawa na, kailangan dinan ne pang katunayan king pamikawan ira, at kaybat malyari na neng kawan yan? Mekibat ya i Jesus, I Moises pepaintulut nang idiborsyu yu la ring asawa yu pauli na ring kesiasan yung buntuk. Dapot e makanyan kanitang minuna. Inya ngeni sasabian ku kekayu, Ninuman ing midiborsyu king keyang asawa, samantalang iti e ne man migtaksil at kaybat mekiasawa ya king aliwang babai, mikakasala ya king pamakipangalugud. At ing lalaking makiasawa king babaing kewan ya ning keyang asawa, mikakasala yang pamakipangalugud. Sinabi la ding alagad na keya, nung makanyan ing sukat tukyan tungkul karing miasawa, masanting pa ing e na makiasawa. Pekibat nang Jesus, e bala nang tau malyari makatanggap king sinabi yu, nune reta mung pagkaluban nang makanyan ning Dios. Uling miyayaliwa la ring kasangkanan nung bakit atin taung e makiasawa, at ing e makiasawa uling katutubu reng e makiasawa. Atin namang e makiasawa uling ding aliwa sasarian dong e papakiasawanan. At ding aliwa e la makiasawa alang-alang king pamagari ning Dios. Itang malyaring tanggap kaniti, tanggapan na. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Balu yu ne pu ini. Itang lalaki Andres Disaya ya, at kaybat mipate la, ne pu. Anya pin ngana nining lalaki, nung bisa ka, kawani, ngana. Nang pekibat na ning babai, o sige, ngana, bisa kang kawani, ngana. Wa, nganing lalaki. Kawani ku na kanining de kolor keng maputi, ngana, uling midinan mantsa ing maputi. O, wari pu, dimdam ta ne yan. Pwede waring kawani. Ketang istoryang medyu gasgas na nga ita, balamu mu ing sasabian na, agyu neng pibatan, agyang pang Andres Disaya ya. Balamu mu ing sasabian na, isadsad ne, ne pu. Nung wari, medyu magpapamacho effect ya mu. O ini mu naman kasi kekatamung dimdam keng ebanghelyu ngeni, ing Ginung Jesus, papalto ne at pakilala kekatamu ing kahalagahan at ing kabanalan, kasagraduhan na ning sakramentu na ning kasal. Kaluguran kung kapatad, nyang misan atin ku pung inattend wedding ceremony, e ku pa yata pari kanita, pero e ke kalingwan ing sinabi na nitang metung a pari, nganang sinabi, para kareng taung mikalugud, ngana, a minarap king altar, separation is never an option. E ya pu balamu pipamilinan iti. At keta pung metung naman a golden wedding anniversary a inattend ku, keta reception na, kutnan do reng matua. Ngara, nanu pung sikretu yu at miras kayung 50 years golden wedding anniversary? Ing mekibat pu ing lalaki, ngana, mengari ya mu pung tatalan kaming aduang ning misis ku, sinulad, ngana. Yaku tatalnan king metung a punta, ing asawa ku tatalnan ning metung a punta, ngana. Ustung inigut ne ning asawa ku, ngana, tuki ku, kaya bayang e papatlud, ngana. Ustung inigut ke, ngana ning lalaki, tuki ya ing asawa ku, ngana. Balu ta ne ita, give and take, ne pu. Pero ngana nitang MC, o nung parehu yang inigut, ngana, mapatlud ya, ngana. Tutu, mapatlud ya pin naman. Pero ngana ning matua lalaki, kaybat nang mepatlud, ngana, buknul mi yang pasibayu. Wa pin naman, ne pu. Balu mu, ngana nining matuang lalaki, king mekatapilan, maralas yang mepatlud yan king kakabuknul, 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 lakwas kaming mikan lapit. Wa pin naman, sububuknal me ing sinulad, lalati ya, lalati ya, lalati ya. Nyaman lakwas lang mikit. Kaluguran kung kapatad, tutu ya pin, nanu mang piyabe king lugud, nanu mang relasyun, ugnayan, a ing pundasyun na ya pin ing lugud, nanu mang pamikawani, masakit. Nanu mang pamikawani, e ustu, ne pu, makasira kareng adua. Nya pin pu kening ebanghelyu bandang tauli, kitang da rening alagad, o nung makanyan, masanting pa kena makiasawa, ngana. Ali mu rin. To be single blessedness, o ikekami pu bilang pari, The life of chastity and celibacy is a gift. It is a charism. Kanya-kanya tamu pung papil gagampanan king Santa Iglesia. Ikami, balamu mo kasal kami king Santa Iglesia nung makananu i Kristo, ya, kasal ya king Santa Iglesia, the bride. Pero kekayu, lakwas na kareng talasawa, o ini ing paganakan na ning Apung Ginu. Neng kai we rely so much on ourselves. Balamu mo, itamu mu dapat, itamu mu dapat. Pero we forget that this is a grace from God. Atin yang maragul a grasya ing Apung Ginu keti. Anya pin, ustu ya ing Apung Ginu keni king kekatamung ebanghelyu, nung yang miyabe kaniti, sukat lang e pikawan yan. Neng kai pu, potang kukutang ku kareng kakasal, o potang e yu na agyu, ngaku, o potang masakit ne ing sabla-sabla, ngaku, nanu ing gawan yu keng pamangapnu yu keng metung at metung? Kapnuan mi ya pa murin pu. Ala na pin e. Angga kakarin. O ini ngan ya wara na. Akakalingwan da. E la mu adua ding misan metung. Nune, pati ing Apung Ginu, mekisan metung karela. Na king bie talasawa, potang e yu na agyu, pisopan yu na, itang e yu agyu, agyu na pa. Itang e ta na asadsad, asadsad na kata pa. Itang migkulang kekatamu, malyari na pang katmuan ning Apung Ginu. O ita ing grasya amanuan ku kekayu. Anya pin ustu ya, nung yang misan metung kaniti, ninu mo itamu, ala tang karapatan pikawan yan ya. Amen. Kapatad, mitmung kapanaligan talang ipalad king Ginu ring kekatang panalangin, pakiramdaman no ring mamaus keya, anya nga tangan pung manalangin, pisanmetungan mu kami king lugud, o Ginu. Pisanmetungan mu kami king lugud, o Ginu. Para king meto balayan ning Dios, sana apalaganap da la at asaning king bie ra ding aral nang Jesus, dikil king ustu at marangal a pamibie-bie ning pamilya. Ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu kami king lugud, o Ginu. Para karing magsadyang kasal, mananu sanang pakibaluan dang miyamasamas ing katungkulan dang tanggapan at iyagpang ing kerelang paintungul a bie king kaburian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu kami king lugud, o Ginu. Para karing pamilyang Kristiana, sana manatili lang tapat king metung at metung, midamayan king tula at kasakitan, at mibie-bie king pamisanmetung at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu kami king lugud, o Ginu. Para kekatamung makatipun king pamagmasusing iti, sana ataguyud tala at apairal ding makakristianung tuntunan at gawi king pamibie-bie, at ingatan ing dangalan ning pamilya laban karing maling kaisipan. Ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu kami king lugud, o Ginu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun a bie, ipanalangin tala king Ginu. Pisanmetungan mu kami king lugud, o Ginu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming malugud, birian mu ing mibait ya ing kekang Anak ban mikatawan tau, at mipailalam king pamaningat di Jose at Maria, maging uliran mi sana ing alimbawa ning banal a pamilya ning Nazaret. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape, yampang mi keka tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ka, Ginung Dios king meto sikluban uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para kekami magawang inuman ning kaladua. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, kabang mititipun kami ban iyampang ding kekaming ain, manalig king kekang lugud, papagbanalan mu ke sana kapamilatan ning pamagkalub mung dake ning bie mu kekami, at kapamilatan niting Eukaristia, patawaran mu sana ring kekaming kasalanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan ming meto yatu a kekang babayu at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mapamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling king sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mu la pabren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meaun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, samantalang babie me kekami ing katawan at daya ning kekang Anak, antabayanan mu ke sana king kekang Espiritu, para kang aparangalan, e mu karing labi mi, nune pa naman king pamibie-bie mi, ba keng magkalub king kekang kayarian. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Paganaka pu bukas ning kapupusan o ing katlung aldo na ning Triduum Mass para king Indu tamu, king pangadalan a banua, Our Lady of the Assumption, abak ya pu ing misa ta bukas alas 7 ne ning abak. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekongan.